fermement des toboggans. Vérification de la porte opposée. En vue du décollage, veuillez redresser le dossier de votre fauteuil et ranger votre tablette. Merci de votre attention. In preparation for takeoff. électronique n'est pas autorisée. Fumée dans les toilettes peut porter atteinte au fonctionnement des détecteurs de fumée et passible de poursuite. Vous pourrez vous déplacer dès l'extinction de la consigne, attachez vos ceintures. Nous vous demandons de la conserver attachée lorsque vous êtes assis. This is a non-smoking flight and the use of an electronic cigarette is not permitted. Toilet or tampering with smoke detectors is liable to prosecution. You may get up and walk around once the cigarette sign has been turned off. We advise you to keep your seatbelt fastened while sitting.